ничего, как дела? Домой собираемся уже. Светлана Подшивалова шумпотэмзэ уг ваты, со табере куинь пиналлы анай. Пи потэ вал, папамы пи потэм, озьы ик пӧрмиз пи. Шумпотэмын ачим но, солы шумпотон. Толшорлэн та нуналъёсаз гинэ Пургаысь пинал ваён юртын 25 нуны вордӥськиз. Эмчиос пусъё: берло дыре кышномуртъёс бадӟым вис карыса но уг кышкало пинал вордыны. Лыкто куинетӥ, ньылетӥ, витетӥ, нош кудогез куатетӥ пинал понна. Было в октябре у нас, например, 60 родов приняли. Нормально. Бывает, месяца 25, 30. Когда как, какая активность. Пургаысь нылпи ваён юрт, татысь эмчиослэн ужамзы доразы сяна тодмо матысь ёросъёсын улӥсь кышномуртъёслы но. Солы луыса татчы вуо палэнысь пинал возьмась нылкышноос но. Ӵемгес Агрызысь но Ижевскысь. Али ужаськом сертификатэн, палэнысь кышноос лыкто, пияны ке, тоже ваньзэ принять тӥськом. Ну, ужаськом, нагрузкаен. Ӵем пиело Агрыз районысь. Та дырлы Пичи Пурга ЗАГСэ ёросысь тужгес но пичи улӥсьёслы нырысетӥ документъёс басьтон понна вазиськисьёс ӧй на вал. Вуо толсуре вордӥськем нылпиослэн анай-атайёссы. Но татын пӧсь ужлы дась. Оско, туэ но ортчем арын сямен ик вордӥськем покчиос ӧжыт уз луэ. Кылем арын тани, 2012-тӥ арын, 541 нылпи вордӥськиз. 2011-тӥ арын вал 514 нылпи вордскемын. Пизылэн вордӥськемез сярысь свидетельство басьтыны вуозы Подшиваловъёс но. Светлана пиеныз ӵош дораз дасяське. Пичи Мишаез туж но туж возьмало атаез, апаез но агаез. Миша мой вал на милям. Мишутка луоз пока, сэре Михаил Николаевич. Бадӟым адями. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.